amsogo. Haino hai Tripuri khorango khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok. Tripuri khorang tabuk phai sokpaikha Lunglei ni din phla ro. Khapangni takhuk tei bukhurok, Tripuri khorang uansukmani Mizoram sudu hathai simin hathai wngkhana hwnwi. Phiyaba Lunglei district o phai nukphaikha chini bru dopharok bobtwi khe tong. Borok hathai sakao tongnani sep manya, twi pasawi se ayang naro dintharo borok ma tongo. Norok bai Tripuri khorang story ni bisingtwi joto chini bru dopha ayang Tripura ni Mizoram o tongphainai rokni kok rok chwng kaham khe sai khna rw lainai. Tripuri khorang ni mangpili ni bisingtwi, story news ni bisingtwi. Khapangni takhuk tei bukhurok, hwnkhe obo wngkha chini displaced people return phainai rokni mangpili. Borok nok je manmani 30 by 40 cement se kithai nok tongnani phano sep kwrwi. Hai phano bwsa bwtwi ni bagwi pora, lekha pora ni bagwi borok basa bara rok nogwi ma tongmani. Hai hwnkhe borokni khuktwi chwng kisa thaisa thainwi rok chwng kok khnai nailaiya. Aini mung khe Lalhmangaihzuala. Chwng khe Dinthar Labung Demagri Dinthar o repatriation pherokni chwng phaimo sal khe October 17 tarik o chwng khe phaio. Bo 2019 de? 2019. Khe chwngno bokmo khe 50,000 rio, chwng pherok phu o khe swkang thao 30,000 rio, 50,000 bai khe 80,000 maiha. Bebagwi rang rwthai tongmani khe bwswk? Chwngno rang rithai tongmo khe 5 lakh, 5.5 lakh rianai ma kok. Koi bosor bisingo obo? Aboni bisingo khe 2 bosor ro mainai. Ye fit khe. Okay, monthly bopti hai khe rok, mairung rok thik moto monthly khe tahani 5,000. Hwnkhe ration khe hugra khe bo 600, chwrai khe bo 300. To mairung de 600 kg de? Mairung ya, puisa. Mairung riya. Rang ri khe riya. Rang ri khe. Mane, mairung rwna kok tongmani mairung riya gwi rang rwi tongkha to na? Okra khe 600, chwrai khe 300. 300. Hwnkhe tei norok je agreement ni hisabwi, ha rok bwswk rok rwjakha? Ha le, nukthai le, 40 foot by 30 foot. 40 foot by 30 foot. Aswkno nok rwjago. Hapung hatai samung tangwi ba huk tuk khlai chajaknai riya de? Huk khenai mang rio, bagan bokcha khele maya kho. Abo sa huk khenai bagan rio. Hwnkhe tei thani teibo siyani muchungmani khe, obo kunu je norok ha je bagwi rwjakmani, aboni kunu bosor miya obo thwiya sak de? Bole sak tongmai khe thwiya han pho tongle tongmaimo. O, kwbangma borok rokni bukhugo khwnamani 10 bosor rokni bagwi rokni khwnao khe ba. Abole tum, sak tumchumo, tumchuyamo. Borok le 10 year kheno rile rio, nukthai le. Nare pho bwskango le samaya tabuk jora lekha rio le 10 year jora o se nukthai permit le rio. Khe takhuk nini thani hai phano kaisa kok swngmung swngna muchungmani khe abo nwng Bru repatriation wngwi Kanchanpur ni to Mizoram o phaikha he. Khe nini kok khwnani muchungmani khe ayang khe to jemon chini political leader rok, joto political leader rok, joto NGO Maharaj no khobwi chini Bru rokno Tripura o no narwknai rok hwnwi bo samani ba. Nini uansukmung khe nwng bopte hai, nwng bopte khe ma tong, Mizoram o de tong nai ba Tripura o de thangnai bopte hai rok, nini muchungmani rok bopte hai? Chwng kha tongo ba, jati bo thanga, baithang bo thanga, Tripura o wngkha klai kuhna chwng ba. Norok Tripura o no tongna muchungo? Tongchu khe na, Tripura no tongchu thokmo khe. Joto bru rok de tongna muchungjak nini uansukmani hisaboi? Tao so chwng para kha tongmo so le ma tongmo khe chwng nokha kwrwi khe phainai ma tongo. Aro para bukcha se wng phainai se. Tripura o? Tripura o pa pheroni bo le. Cha, takhuk hwnkhe nwng chini Tripuri khorang tei Tripura ni borok rokno kunu kok rok, chini Tripuri dopha rokno kunu kok rok kwcharna de muchung? Kok thai thai ni sande muchung? Hwnkhe sani kok kile kwrwi mai singkhe chwng borok pherao ye tongthai jaga rok kaham khe de khemai mongjak khe betha khe khakchangma sa khe le wngo. Chwng bo chok singnai ma khe chwng pho muchungo bo karon no ma sa kok na. Belai kheno hambai Tripuri khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe dakti no subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ri di, click khlai ri rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai nai tongdi.